Horas ma jalagabe diamu raja ni hula nami silitonga. Samang muru. Mulai temari tuata nunga sa tamu tu bagas nami di bagasan ai paso sonari hudul mahamu raja nami dudulan naku para dehame. Sonari raja nami tau duti maulota asau jaloham majolo parjulu horong ni hula nami tulang nami. Ba raja nami. Nauli amang muru. Mulai ate dita suguton tu sombeta. Di hamu raja ni hula-hula nami pakpahan tulak su nami tarihoran borbor marsada tulang rorobot uta barat hula-hula na Martino Dohon Panjaitan raja nami alanunga mangara di hami neng majalo haroromuna nuaeng partikian upasat tami asa ucako kami hamu raja nami Butima. Dihita nama rongot tubuh Raja Pakpahan, tulang suhut Raja Tarihoran Borbor Marsada, tulang rorobot Raja Huta Barat, hula-hula na Martino Dohon Raja Panjaitan. Alanung ngaro gora-gora ni pamurota sisali majalo manasida ni nadi hararo tak mulate. Hula-hula Pakpahan parti Luzon. Sok kamu amang. Oke. Dia beruta. So kamu itu. Oke. Raja Pakpahan, tulang suhut Raja Tarihoran Borbor Marsada, tulang rorobot Raja Huta Barat, hula-hula na Martino Dohon Raja Panjaitan. Ngabo amang, Raja. Olo. Ngabe? Oke, tapola be mang. Tapola be. Olo. Oke, di siamu kamu akamai. Unang dihabirak kamu, agabe gatironok kamu. Sabi, di siamun akama. Oke? Jadi, nunga banggarai kami raja ni amang buru nami. Pasatanya bertiket tuamu. Mulai tema diamu raja nami. Sonari asa masuk mamu tu bagas nami. Para musik nami neng majalo orang ula-ula tulang nami mahami. Beda mama musik no bartusi musik.
hula-hula nami pakpahan. Soma hudula muna raja nami. Soma mo hula-hula nami pakpahan. Soma hudula muna na raja. So di ba dia betulak nami tari horan. So may nga na muna raja nami. Tari horan di sama ulau muna aja nih tari horan. Tulak suut tari horan. Sore tulang roro nami utapar. Tulang, barat. Tulang. Hula-hula na Martinodor, Raja Panjaitan. Isang pangabot raja namin. Hula-hula na Martinodor, Raja Panjaitan. Di Soma hudulan na muna raja namin. Jadi sonima diamur perajon nami hula-hula pakpahan tulang suhut tarihoran tulang rorobot huta barat soni nang dihamu hula-hula na Martinodon
Raja Panjaitan. Mula tema raja nami di Aroromuna. Tarihoran Borbor Marsada. Raja nami mula tema nunga sa tamu tinggalan nami. Oma udulan nabui upada dehami diamu perrajon nami. Songon dia pe pardula lasma roamuna raja nami. Mula ate. Soni ma diamu ula-ula nami Raja Silitonga. Ula mang guru. Alanu nga sikop pami manjalo horong ni perrajon nami. Sonari partikin upasat tami tu amu raja nami buti ba. Mulai ate ma di amu raja ni pangoron nami. Mangidotiki kami tu amu amang boru. Dinalao manomu horong di perrajaon nami. Buah amang boru. Nauli raja nami. Jadi di ita suhut. Bolo nasa tu sampai tala manomu horong di perrajaon ta. Naksongoni ma di tanah merongat tubuh. Asa tarong ani hasu utok bolon. Dinalao manomu horong ni perrajaon ta. Jadi songoni ma dihamu horong ni parajaon nami. Hula-hula nami Raja Sitohang Raja Sihotang Raja Oloan. Tulang suhut nami Raja Sidebang Silalai Sabungan. Tulang rorobot nami Purba Toga Simamora. Hula-hula pangamai Simajutak Sitolu Sadaina. Buah raja nami ngamangarade hamu. Oh, hula-hula Raja Sihotang, maaf. Jadi dihita horong hula-hula dohot tulang. Ala nongrodo gora-gora pamorota Silitonga asa mangarade mahita. Hula-hula Raja Sihotang. Tulang suhur Raja Sidebang Silahi Sabungan. Tulang robot Purba Toga Simamora. Hula-hula pangamai Raja Simajutak Sitolu Sadaina. Bohahita horong hula-hula dok tulang. Hula-hula Sihotang nunga mangarade. Tulang suhur Sidebang. Ngasih abe. Tulang robot Purba Toga Simamora. Tulang robot Purba Toga Simamora. Mau lihat hula-hula pangamai Raja Simajutak Sitolu Sadaina. Mau lihat mak. Jadi dia muna Raja Pamoron nami Raja Silitonga. Hami Raja hula-hula muna doh tulang menuna. Nunga mangarade be hami amang boru. Pasatami ma pertikian tuhamu. Tulang. Dihamu parmusik nami. Ala naeng manomu haroroni horong di parajaon nami hami. Pama musik nau partusi.
Elo, iba hitsa. Matutu. Elo, masuk bahamu, Bang, masuk bahamu.
Jadi mau lihat ma dihamu horong ni parajaon nami Raja si Hotang tulang suhuk nami Raja si Debang Silahi Sabungan tulang rorowok nami Purba Toga si Mamora hula-hula pangamai si Majutak si Tolu Sadaina Raja nami molo tuk songonope na buai inganamu manang paradul na wayat kami tang nama ngoroi sangamu Oma na buai wayat kami las marohamu mau lihat marohamu Jadi amang buru pertikinaw pasata amu atau amu alanung nga kami sipul majalo horong ni parajaon nami pertikinaw pasato amu Mula tema di amo raja nula-ula namin. Sonari masuk mahita manguditi ulon ta majalo pengantin mahita asa masuk tubagas. Dita suton na dua belah pihak asa tusok mahita majalo pengantin masuk gedung. Pengantin supaya kesini pengantin. Sini sini. Tusomay ta asuton. Tapai cantik. Tuson. Tuson. Tupu ini pengantin. Situ aja, ya. Diamu permusik nami na yang masuk ma pengantin songoni nang amata raja inata sori pada nang mangorui sangatmu na raja nami na yang masuk ma pengantin tu bagas gedungon di pangidorwan nami Dr. Mat asara jongjong maita dengan tabi permusik nami iya bay ma musik nau bartusi musik jong mahita mak Today I will go with my hand in God. Today I will trust in Him and not be afraid. For He for He will be there every moment to serve on this wonderful day He has made.
Today I will walk with my hand in God. Today I will trust in Him and not be afraid. For He will be there. For He will be there every moment to serve on this wonderful day He has Raja nami nung nga masuk pe pengantin tu bagas gedung asa tau di ti ulota. Jadi neng Roma kami songon napasaton tulu supanganon asa mangara diamu raja ni ula nami. Oh, nauli ya mang baru. Di ta suton tu sama ita. Nah, di ta si Huton. Sama ita lama jalo terus pangano si raja ni Pemurota. Tole tiup. Mulai tema di hamu raja ni ula nami di Tikyon. Nai supato-pata ada sautu duti ulota raja nami di sorodo kami siar raja ni pamurmuna membuat turu-turu sipanganon. Sipanganon susah dia saya gunang ma pinasuna oti susah dia raja nami salah semarohamuna asa marune nadingkan di ima di siala naung menjalo pasu-pasu perbugason anak nami gabe helamuna burumuna gabe parumen nami saya di pasu-pasu tua tama keluarga na baru nasida oti sadia raja nami si panganon nau pasatami si titi masih gopa golang-golang pangarahuna otik sesadia raja nami saya godang ma pinasuna utima. Enak songon ima raja ni boru ang buru. Neng Roma kami pasaton dekke si marudurur dekke tio dekke saat. Wah sama ngara diamu. Roma mo raja nami nga mga di hami. Horas majalah gabi majalah horas di hamu raja ni pamuron nami raja Sitopul. Di hari naulia di bulan nalehet nanilian itu hatta tutulia pala sadarion. Nauk tabuan ni anak kota majalo pasu-pasu parbagaso siatu hatta melalui hambana na di gerejai. Dilas ni rohamuna. Nunga di pasahat kamu turu-turu nun si pangano tuhami raja Silitonga. Saunari piatong raja ni boru. Pasahaton nami ma. Dek ke si mudur-udur. Dek ke sahat. Dek ke saur. Dek ke si mudur-udur maon. Ditanyang nami. Mudur-udur ma po paramuna. Siap boru nami. On hela nami o tuari namang ihu. Dek ke saur. Saya di pasaur tuhat tama. Persaudara atta. Di naung marbesa kita dimulai sadarion rodi salilingna. Deke sahak maon raja ni boru. Saya di pasahat tuhat tama pasu-pasu itu hita saluhudna. Olak nion rodi salilingna. Asa songon no pedek kenau pasahat tami. Songon idok nina tua-tua. Si titik main nasi kopa golang-golang pangarahudna. Otik sosadia nahu pasahat tami. Tuhatta mana mangguhi pasu-pasuna. Matutu. Horas ma. Marsalangan.
Jadi mulai emang baru mangidotik kami satokin lau masa hawasi tu horong nami. Dihita nomor dongat tubuh Raja Silitonga boru bere iba bere ale-ale donga sahuta. Tarlawima dihamu horongi parajaon nami. Hula-hula Raja Si Hotang. Tulang suhut Raja Si Debang Silalahi Sabungan. Tulang rorobot purba toga Si Malungun. Hula-hula pangamai Si Majutak Si Tolu Sadaina. Raja nami nunga hujalo hami so tuturin si panganon si raja ni pamuran nami si Topul molo tung di jolo ni hasuhuto pe raja nami naung rak majalo mahita butima Songoni ma dihita nomor dongat tubuh boru nami bere bebere donga sauta ale-ale maradu sudi raja na ginokokon. Tarlumo bima dihamu raja ni ula-ula nami raja Pakpahan tulak suhut nami raja Tarihoran Borbor Marsada tulang rorobok nami Raja Utabarat, hula-hula Martinodon Raja Pajaitan. Raja nami dison nungaw jolo hami deke si mudurur deke sahat, nauk pinasa ni Raja ni hula-hula nami. Nape nang di jolo nami Raja nami, naung rak majalo mahita di si Butima tanami. Moleate. Raja nami tauduti ma marsipanganon asa tabain ma tangyang marsipanganon. nauli bang buru Di amata testopul bornenggulan asa di batang yang marsipanganon. Dihamu damang dainang dahu parsang abihami alanang marsipanganon na mahita asa jolo martangia kidanian tapahohom ma tapasadar wata. Bapak terima kasih untuk setiap penyertaan-Mu dalam kehidupan kami. Terima kasih juga Tuhan untuk hari ini di mana kami boleh membawa anak kami Haris Jonathan Sitompul beserta parmain kami Maria Silitonga. Kami membawa mereka Tuhan dan menerima pemberkatan pernikahan yang disampaikan melalui hamba-Mu. Setelah mereka bersepakat dan berikrar untuk saling setia, berjanji di hadapan-Mu dan disaksikan oleh para jemaat-Mu. Terima kasih Tuhan, hanya ke dalam tangan-Mu kami serahkan kedua mempelai ini. Biarlah Tuhan yang senantiasa menyertai perjalanan mereka. Sempurnakan Tuhan kebahagiaan mereka di dalam rumah tangga yang baru mereka bentuk. Ajar mereka Tuhan, agar mereka menjadi mempelai yang takut akan Tuhan. Kami serahkan juga orang tua dari kedua belah pihak mempelai, keluarga Sitompul dan keluarga Silitonga. Biarlah Tuhan yang akan memberikan damai sejahtera bagi kedua keluarga ini melalui pernikahan anak-anak mereka. Berkati mereka Tuhan secara jasmani, rohani maupun materi. Kami juga berdoa dan menyerahkan parsinabung dan protokol yang akan memandu acara demi acara sepanjang hari ini. Kuasailah Tuhan hati dan pikiran mereka sehingga mereka boleh memandu acara demi acara sepanjang hari ini dengan baik, seturut dengan kehendak-Mu. Tuhan, di tengah sukacita kedua belah pihak Hasuhuton, Sitompul dan Silitonga, mereka sudah mempersiapkan makanan dan minuman. Sebelum kami nikmati, jamah Tuhan agar memberikan kekuatan bagi tubuh kami. Terima kasih Tuhan. Kami juga memohon pengampunan-Mu agar kami diampuni Tuhan, karena kami juga orang-orang yang bersalah dan berdosa sehingga kami layak di hadirat-Mu. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus firman yang hidup, kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Si titik masih gopa golang-golang pangarahupna. So sadia penatar patupa godang ma pasu-pasuna. Marjo mo mahita.
Diamu raja ni ula-ula nami doho di tasalu na raja na ginokon sonani pasaton nama songon deke sahat deke lopan. Diamu raja ni buru nami buat kamu tuson. Buat kamu obat piring. Buat tuson. Allah. Ula. Oh, ula. Solai, obat. Iyalah, obat. Di hamu hula-hula nami pakpahan oma deke lopan di deke sahat tu hamu raja nami. Lema. Songoni nang ditulang suhud raja tarihoran borbor marsada oma deke sahat tu hamu raja nami. Songoni nang ditulang rorobot uta barat deke lopan di hamu deke sahat di hamu raja nami. Songoni nang deke sahat tu hula-hula nami hula-hula na Martino Dohon Raja Panjaitan Butima sonari pasat tamu ma di boru nami bok kamu Simbolisme ngay sa soy. dekelopan tu sitopulu patoruan nan pungan sitopulu padolok pasatamu dekelopan tu sitopulu patoruan sitopulu padolok sitopulu sirikiron lubadolok do benakin lubadolok pasat amang boru sirikiron si bange donga tubuh son julon donga saboltok tapu bolon Songoni mari hamu raja ni songoni nang di boru ni lubatoruan na kamu sada hamu songon boru lubatoruan persanggulan pangambirang boru Pangkalan satonga lubadolok sada tulan dua boru sirikiron boru si bange pasatamu sada diamu rajan pamurun nabi sada boru donga saboltok bere ibe bere jalo hamu wakaborui nan tapu bolon boru donga saboltok tapu bolon bere ibe bere nan nyonya silitonga situen marubah sono bere habis mangan nate Pariban baru pakpahan di sana sida Pariban di sana kan amang buru Pariban baru pakpahan pabua muluk sahat dah amang buru arisan wilayah kota tulang suhut sada tulang rorobot sada arisan wilayah kota masih maju tak sada jadi obat pungon Nasahat tu baru pakpahan Pariban Arisa donga sahuta sibol ganauli tu sana mang baru tujuh sibol rombongan donga sahuta sibol ganauli di sado tu sama joy tu sama jo tu san sibol ganauli kita kadang tubuh parsibolga donga tubuh maita pataruma itu arisan Raja Tarihoran Borbor Marsada Boru Bere dekelopan tu arisan Tarihoran son ale pasatamu le tu ale dot Pangulan Huria Gereja Masehi Advent hari ke-7
Majelis Gereja Masehiyat Pen hari ke-7. Ya. Ale-ale nakin. Ale-ale. Sabihin si ale-ale muna. Lemma. Pasataw tupunguan, stopul do baruna. Hula-hula Raja si Hotang. Pasatom namin jabar osang tuhamu Raja nami. Stopul do baruna, latu ketua. Langsung oni tuhamu tulang su Raja si Debang Silahi Sabungan. Stopul, Sopaman pungon tuhamu stopul. Raja nami. Tulang roro nami. Protokol Raja 2, Ora. Parsinabung Sopaman sada. Raja nami. Permusik dak kamu sada. Hula pangamai Raja si Majutak. Tuson. Sopama jabar mu Raja nami. Ketua protokol 2 protokol. Nading Parsinabung. Basa na naik. Urang dope, non dope. 2 jabar ketua. Permusik. Soni dia mata raja inato suripada deke sahat do deke lopan nabuy pasata mi raja nami. Molotung adong nahurang buy depe pasaton nami butima. Biar kamu jo tulang ngahan non sa pangalapa burung si jala titim merako. Dia. Ano nga nakin? Ngaperjuro sedih. Edo. Lu naman buru, ngaperjuro nakin. Diamu buru namin non. Asa tabagi perjebaran. Ngay pasa nakin. Jalo sakalan nai. Dak binigi. Nau parsangapi hami tardo mobil raja ni hula-hula nami tulang nami. Soni dita salu na raja na ginokon. Dita na marungat tubuh boru bere bebere ale-ale. Ala ulun deke mula do na hujalo hami. Siar raja ni hula-hula nami. Diamu horong ni hula-hula nami. Tulang nami pasaton nami ma diamu raja nami. Perjebaran sia soba-soba butima. Gudang tuh apa yang nono dah. Dari kemarin protokol sada, protokol 2. Iya. Persinabu. Ketua Umum Raja Silitonga Palembang. Buru Silitonga. Apen.
Ita nomor dong tubuh songono matur dingi parca baru di hita. Datu Sipogu. Datu Sipogu. Ah, si utur daka. Tiok marang rong. Opulamin. Guru Hinopingan. Opu Jingjing. Abe. Halo bur silito kan hari persang bulan nih. Jabar tu iba bere nami sini tonga. Bere iba bere. Bere iba bere ni Raja Silitonga. Jabar tu Pariban Boru Sihotang. Pariban Boru Sihotang. Ale-ale dong asahuta. Ale-ale dong asahuta. Siap pelaju. Ale-ale dong asahuta per pelaju. Jabar tu ke wilayah sada. Uritan lah ada. Parsinabung. Protokol Sara, protokol 2. Hah? Enggak. Muhammad Tuson, Raja di Borunami. Tu hula-hula, do tulang.
Jabar tu ketua wilayah sada. Wilayah 2, ketua wilayah 2. Dihamu Raja ni ula-ula nami Wilayah pakpahan. 3. Oma Jabar Juhud natar baik kami. Tuhamu Raja Wilayah nami 4. sian sopa-sopa. Jabar tu wilayah 4, ketua wilayah 4. Mulate. Tutulak suhud Raja Tarihoran Borbor Marsada. Oma Jabar Juhud sian Jabar sopa-sopa tu tuhamu. ketua wilayah 5. Songoni tulang rorobong nami Nyonle. Raja Utara Barat. Jabar Juhud sian sopa Jabar tuhamu tu Raja ketua nami. wilayah 6. Hula-hula namin na Martinodohon. Jabar Juhud dihamu Raja nami sian sopa. Mulate. Pasatamu ma baru nami. Jabar Juhud tuhita na nomor tubuh. Naparjolo Raja Lupat Toruan. Raja Lupat Toruan buah kamu gudang. Sahatop. Raja Lupat Toruan Lupat Doluk. Jabar tu ketua sada. Sirikiron si bange-bange. Ketua sada. Atau patok di jalo. Lupat Toruan yan. Upungan. Lupat Doluk. Na Lupat Toruan yan. Na. Lupat Toruan. Sirikiron. Na. Si bange-bange ba meson. Donga sa boltok tapu bolon. Baik kamu donga sa boltok. Boru Raja Lupat Toruan. Jabar tu baru Patok kamu. Silitonga. Boru Raja Lupat Toruan. Jabar tu baru Silitonga. Boru Lupat Doluk. Lihat tuh na boron. Boru Lupat Doluk. Atau patop. Boru Sirikiron. Pasatu Sirikiron anakin dupungan. Boru si bange-bange. Nah, pasama. Mama. Weh, nang datu senang boron. Jabar tu bendara urung. Lain ami sirait. Boru Sirikiron, lihat tuh udaan, topungan. Sirait, lain ami sirait. Ima. Bere, ibe bere. Bendara umum, lain Situasi ami di tonga, sirait. ngadia situasi di tonga. Bere, ibe bere. Bere, ibe bere. Silitonga, situasi di tonga. Boru, pariban boru pakpahan, tu isen nak di pasatamu. Ah. Pariban boru pakpahan. Harisan wilayah kota. Warisan wilayah kota Tupung. Harisan dengan sahuta Sibolga Nauli. Nah, pasahat dengan Sibolga Nauli. Tusudu, tujuan. Tujung Sibolga Nauli. Jono ti tiang ne. Nan. Son. Terus. Sibolga Nauli. Arisan Sibolga Nauli pasatamu. Tuson pasatamu Sibolga. Majelis Gereja Masehi Advent hari ke-7. Iya, Pak. Arisan Raja Tarihoran Borbor Marsada. Arisan Tarihoran Borbor Marsada. Tunguar Raja Tugas Topul. Protokol 2 Parsinabuk Sada. Oke. Parmusik, lihat sada parmusik. Jabar tu haha parudul hami Raja Pakpahan. Jadi Bisa masa tanda. masa anak itu baru pakpahan. Diamu selalu nau hormati kami, molotung adong nasotarjo kami dope raja nami di Parja Barat Juhud. Narade dope kami di nalau pasahaton. Boru nung anak sude dapotan. Suatu ngarung naso dapotan. Parhobas.
Parmusik, jabari parmusik, pasatamu, guru nami. Parhobas. Ah. Jadi songoni mari kita Raja Silitonga boru bere ibabere nami dong asau tali ale terlewi mai dia Abe. mu horong ni parajaon nami mau lutu ngarong dope raja nami na soda potan Naki bere ngasa, bere. Jadi dope kami pasahaton mau liate Ngabe dia mu parhobas. Kudu nakin. Bojo sarnaya punguan, naki kudo kodo punguan. Oh Pak di Joloni ku nakingan. nyama jabar tu protokol 2 Ya mah tu punguan sada tu punguan. Ah. Buah raja ni hula-hula nami. Nak sidung damu mabagi perjabaran. Maluk sidung asata uduti tangiang simpul marsi panganon. satok kena emang boru Mulai ate. jadi emang boru nunga sipul bayo persaparon pasatay mapartik kina tamung se Mulai ate ma dia mu raja ni hula-hula nami. Sonari asata tutup ma para manganot tadi bagasat tangiang. Yang kare hormati majelis maupun pendeta dari Gereja Masehi Advent hari ke-7, kami mohon untuk dapat menutup makan siang kita dengan doa. Waktu dan tempat kami persilahkan. Tuhita salhudna ama nami dohot ina nami ala nunga sipul hita mars panganon nalaw manguduti ulaota di bagasa sadarion
Marsadani roha maita asa martangyak kita. Ale Tuhan debata na marhabangsa di Banua Gijang. Tikion mandok mualiate dohami siala asi dot holong ni roham. Naung mamasu-masu hami marhite-hite si panganon dot si inumon. Naung hujalo hami di tikion. Alani Tuhan na yang hutorusok kami ma ulon nami di ingananon. Ima ulaon adat ni habatakon. Homa Tuhan na maniroy akarohan nami. Leoma akabisuk tuhami dohot pargogoon. Asa sude ulaon boy hulaw kami mardalan do denggan hombar tulomo ni roham. Tuhan debataan na marhabang sa Banua Ginjang. Pasu-pasu mahami saluhut na adong di ingananon. Tarlumobi aka na marhaha maranggi. Marhula-hula mardongat tubu, homa na masumas na sida, asa anggiat, ulaon na nang diulaho bagasa sadaryon, boy mardalan do denggan, gabe silas ni roha tusude keluarga, tarlumobi, gabe hasangapon di bagasan ni guarmo. Mauliate maale Tuhan, o ele-hele do tangyang nami. Tangyang namion hubasatami marhite-hite guarni anak mo, Jesus Kristus, nong mate humukupami. Amen. Amen. Mula tema dihamu majelis sian Gereja Masihi Advent hari ke-7. Raja nami mengidu partikia kami neng majalo tupak mahami. Buah raja nami. Nauli amang buru. Mula ate pinasama tu na bertugas. Amat taraja inat tasori pada perjulu-julu pasat tami mulate godang tutu ata perding basai suak song ninang dihamu amanami inanami naro manggohi goko do jojo ni bonani asutan nami apala ditikon ma amang inang hami para anak lao manggarar adat nami tu raja ni ulola nami Raja Sri Tonga didok na tua-tua dak tarusuk sahalak padindingan suak song ni do nam pasato sinamot dang tolak ni moloholak kasuhuton di bay ni do jong-jong aunang di son mewakili hasuto bolong marpang pangido at tuita saluhu na amat taraja inat tasori pada dongat tubuh nami raja ni pamuron nami bere nami dongat sahuta ale akka raja nanyotang terlungobi man dihamu parajon nami hula-hula nami pakpahan tulang su nami tarihoran tulang norobo nami Raja Huta Barat hula-hula Martino Dohor Raja Padeitan didok na tua-tua dakka do dupang amak do rere damang do tulang anak do bere di ini amang uban na berani pihami lau majama ulanon hamudo na upasa pangasahok kami obyamang pasudorohan nami Roma hamu lau pasahaton tupak muna songon na mangurupi hami ngarede hami lama jalausa marpangidok kami amang inang asa buhay hita atop mula sanggidungon molotuk penon arong akapupunguan pangidon namin yan sisada musik ma unak paleleku hita di bagas gidungon ima sungo pangidon namin ope diamu permusik namin Gabi. neng majalo tupak mahami sianak kan nama kaolongi hami baik kamu mah musik nau partusi Parluba perjolo mamu raja Kulani Trompa hita.
Batu hina hirirang do perbatasan anggo di utara da sude tahena panisina duk sude naringas marusada utasi bulan-bulan da perbatasan anggo di toruan da satu tahe marbuhal-buhal do anggo hasil di perhabinconan da Homanian marujung noluki oh luat pahai lauli saitu hola rohati dano hatu buaku nanti homanian marujung noluki sengko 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 pahai rotae mulani sengko dan tumba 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 pahai rotahe mulani tumba dan Batu hina di bilang do perbatasan anggo di utara sude tahe na panisina tuk sude naringas marusada utasi bulan-bulan da perbatasan anggo di toluan da sadun tahe marbuhal-buhal do anggo hasil di parabinconan da Homanian marujung noluki oh luat pahai lauli saitu honola rohati dano hatu buaku nanti homanian marujung noluki sengko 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 pahai rotae mulani sengko dan tumba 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 pahai rotae mulani tumba dan Tapa hica Gondolian di rohatu dia sita-sita dia tunghono di pangan rohatu bangi doaku di koko saud dia marda ponten surat tutomo jangan penang siapo alai sohe ai marbanos gabe uriku rohani tua orang to Utus maharapati Olo aku namai Hidok didainagi Tu boru dihalaki Tumpar topi bogasi Roma hotu lampu Naponi duwi Abang ada melahi Marsilang nama
Saya gabe mahonang Tuhan, saya sobori manang beam, saya gabe mahonang. Marda ponto surat puto siang halang pedang siap pos halas oleh ai marbalo gabe uripu rohani dua orang putus maharapan olo aku namai ido ida ida Umar topi bogas Roma ho tulambu Rapo nilu Amang wajamur lahi Behama bahen onidora Marsiran nama Saya gabe mahonang Tuhan, saya somoli manang beam, saya gabe mah. Asom sialah hulu idopar buheni pala Tutor sotargu Yeay sialah ngalang Ate na gutur abdi gapi berhasonang Kutau pangasoma asal matulusan Balik ser masalahkan Balik ser masalahkan beng beng Balik ser masalahkan Balik ser masalahkan beng beng Niu terudaka kade Kekepingi beng Pula tu tangga doarat ni Naso marhete Otan kulogosi Pogosi dengan doi dong aku gabe balik ser masalahkan balik ser masalahkan beng beng balik ser masalahkan balik ser masalahkan beng beng Sidu purni hodok parsir mama di sarme Sidu alagoda pagarsak mama di ate Hulu di sarinda labi ya ujalo Ipon si boriba da parekel dia ujolo Balik ser masalahkan Balik ser masalahkan baby Balik ser masalahkan Balik ser masalahkan baby Tuhan
hidupnya berkenan kepadanya. Apabila ia jatuh tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepadanya. Apabila ia jatuh tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Tangannya, tangannya, sebab Tuhan menopang tangannya. Apabila ia jatuh tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepadanya. Apabila ia jatuh tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Tangannya, tangannya, sebab Tuhan menopang tangannya. Apabila ia jatuh tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Margalani Tunaga manantu na jonogi Tomo surat itua las pavo abarika Asabo yau paju pangdoto Idiki parporta ni bulatura Utulau maranana kasia Sayuri ngoto ito Na joro tilapuki Apena laudoho Mararikona Tundal mo siyana Siyan si maloloki Dahasia apela roho ito tunadao tubuh tulama misai la roho Idiki parpolta ni bulatura Upulau marangana ngakasia Sayui ngoto ito na joro tilambuki Apena lauroho manarikona
kasihan apela roho ito tunadao tubuh tulomo misai la roho. Di Abang Stopul dot inang bulok pahan parjolo temasahat hamoleten luar tatutuan tapan yang abasai ilia ditahi pasong saat ikyon jala boy itu pa ulau ta ima nama jalo pamasua supar do sarpion ya nakota dohot paromain. Jadi amang stopul dohot inang bulopahan isod dohami donga sahuta sia sibolga sia penguata sibolga nauli ima dioko do jojo muna di lasir rohamone yamang dohot hamu inang soy dotong lasir rohanami anggia mailat wata tuamu tuakai no rupiah pason kajan ni umur asabudo pehita mansroha jalaboy hamu patul-tul anak tuata tuamu. Jadi dohon naima son hati tua ado raukang ma tuku-tuku lobo ado ratiti tuku-tuku horbo nanang saur mata matua mahu amal taminang pa tuku-tuku po satu naman ini satu naman nono di pengantin di sini kami datang kawan sekampung bapak dari Sibolga, semua anggota Sibolga Noli mengucapkan selamat berbahagia dalam menempuh hidup baru. Kurang pas lah mulu bahasa Indonesia deh, bahasa Batak mak. Jadi agia matuk kamu amang do inang bere nami guru nami gabe keluarga yang berbahagia, keluarga yang takut akan Tuhan. Jadi apa lagi dohon nami dohon nai ma songon hata hidup pasa dakani ari arang pea dito nangaonan badamu ma nasola sidang todimu masih onggoman balitang mapagabe tumadak ko si tuduan arimu magabe molhamu masih paululuan diamu mga permisi nami gabe makgan ala siya sibuga duhami baik kau ma tumba goreng-goreng di sibuga julu iya baik tumba goreng goreng dan goreng isi bolga julu pea-pea di atas bangku turun di efek sasuku maroa matusi doli maraduanu ai boa sasogori alma goreng ina marbaju ai au doli mangalua petaho ai au
tahu nomor baju damai turuk petahon tumba goreng da goreng isi bogaju peak-peak di atas bangku horoni efek sasuku goreng di si bogaju peak-peak di atas bangku orang di hebek sasuku maro amadusi doli-doli maraduaru puasa sogoni ayam goreng ina berbaju ay tahu doli-doli da mangalua petaho ay tahu doli da mai turu petaho goreng isi bogaju peak-peak di atas bangku orang di efek sasuku bogaju peak-peak di atas bangku orang di hebek sasuku maro matusi doli-doli maraduan puasa sogori ayam goreng ina berbaju au tahu doli-doli da mangalua petao au tahu nomor baju damai turu petaho tumba goreng da goreng isi bogaju peak-peak di atas bangku orang di hebek sasuku Terus maula tema dituata maula tema nang ditonga-tonga ni pungwata dihamuna suhut siabulunan nami digokondo di jojomuna tupunguan di poparan Raja Togas Tupul Boruna Sekota Madya Palembang nunga disokai mijonjong laho mangalusi digokondo di jojomuna. Di jalan itu tuh dihamu di keluarga cara khusus yang dinami dihamuan berdua maula tema tapasa tutuata di bagasa sadari tutu dunga mardalan ulata dunga di pobor hatamuna anak siakangan anak pangguaran tudongan parsaripeon turumah tangga naim baru Agia matutu hamuna sebagai tua-tua totong ma dihorasi tuan di pasahat tambu tambayaka pasu-pasu di tonga-tonga di keluarga muna asad honom matutu son hata si tua-tua hausi martolu ditombak ni panaparan saililing ma hamuliling mangulu uhud dihailangi aka poparan buat keluarga yang berbahagia pengantin baru. Di sini kami berdiri dari pengurus Punguan Sitompul
menyampaikan sukacita kami turut berbahagia atas pernikahan dan pernikahan kamu pada saat ini. Kiranya keluarga diberkati Tuhan, keluarga yang akan takut Tuhan. Dimanapun kamu berada, kiranya Tuhan menyertai terlebih-lebih di dalam pekerjaan kamu. Dan kami harapkan tetap untuk secepatnya dimanapun berada, secepatnya bergabung di dalam punguan. Baik punguan Raja Tugas Topul, begitu juga di punguan Raja Silitonga. Asa dohon matutuson hata tua. Aduh tay, ngadu. Oh, udah ngerti juga Nah, jadi malah Mak. Jadi selamatlah buat keluarga dia. Jadi di son pas satu naima songot tupak siap punguan soninang sian wilayah kota. Jadi boleh tuk songon dia bena tarpotupan di pungata lasma rohamuna Tuhan ma nama berkati. Dia umpar musik nami baik kama musik naumbar tu si maulate. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan pun senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Amat Raja Inata Soripada Syak kami bonani hasuton holak kata maulate do na buita persatami di pangurupian muna tuhami dia pala sadarion asador naima sonai dokonni na tua bago na marhalto ma naniagatat di robian horas mahami nama jalo tupak munaya amang inang sai di leo Tuhan madabada dihamu marlipak gada ima nabui tarpasa tami butima untuk pengantin di dalam ada Batak ini tupakon ikut buaton ni paromain maju paromain foto maju dua-duanya ambil sekali macoput, tahu macoput kan? Nah, sekali macoput, pemasuk tuh ketemu nih amat tam. Ayo, sekali ngambil, biar ada bekal kalian. Mau lihat, macoput kan? Sudahlah, tadero. Oke, mulai mandi permain nami. Jadi pasal time muse, dihamu bonanya suhuton. Amana boy pangurupion syakita nama rongat tubuh akan nama kolongi sarukna las marohamuna mamak kesa budiman pasal tema tu Terus jadi dia mau raja ni ulah nami biar raja nami ngaboi bara tahu duit tadi.
Maulah tema. Jadi narohan do rasota mulai parjolo mara mangalap hata itate raja nami. Kami Jadi jala horas raja di buru. sadi semeta parjolo. Narohan kami parjolo teh. Oh nauli ule kami Kami partikya. jala horas. Amat taraja dohotinat tasoribada. Dihita na mardongat tubuh paranyo putra Raja Silitonga. Raja di buru nami. Raja di dongas sahuta. Beri babere raja di nanyotang. Amang raja inak soribada. Ala naik pukota ma pakateno dadat. Do raja ni buruta Raja Sitopul. Tu ngapain na makataon nang urak makatahon may dasyate. Asa marnatapak kita. Huhut martangi-tangian. Tarlumowi madihamu horong di perajaon nami. Hula-hula nami rajai Raja Sihotang. Tulang suhu nami rajai Raja Sidebang silai sabungan. Tulang rorobot nami Raja Purba Toga Simamora. Suaksongoni nang dihamu hula-hula bangamai Simajutak Sitolu Sadaina. Amang rajai nak sori pada arong do padohan ina tua-tua tangga do balatuk jajela do paduluan ala ne pukon nami ma pakai tayon adat do raja di paboron nami Raja Sitopul amang raja inak suri pada molotunga do ngano pakai tayon nami nang rohurang lobi asa ajari hamu hami do tiroi hamu butima moliate. Jadi songoni marjabu saya mau do mengalap patau pasal tai mati gitu hamu. Nauli raja nami. Jadilah songoni matong dihita namar donga tubuh Sitopul boru nami donga saboltok nami tapu bolon boru bere iba bere pariban donga sahuta dohot ale-ale maradu masudia matutu dihamuna raja naginokon. Ala bukau nai matutu pakatayo tu raja ni hula-hula nami Raja Silitonga. Asa marna tapak mahita, asa marsitanga tangiang mahita. Tarluboy ma dihamuna di barajaw nami. Hula-hula nami Raja Pakpahan. Tulang suhu nami Tarihoran Borbor Marsada. Tulang rorbo nami Raja Huta Barat. Hula-hula namartinodohon Raja Panjaitan. Raja nami didok na tua-tua rating di bulu duri sancokal dua jari. Hamudo si panuturi, hamudo si pangajari. Diselani amang raja, molo tungadong dia kadipakaton nami na hurang lobi. Adong do partikyan nami rohami dinalaho mangido diaka panuturion siaka muna. Butima sidohon nami raja nami maulate. Upasa tayo mau saya partikya tom na raja. Kami jala horas raja ni buru. Setapuk kapak katayon. Asari teramai na songong borang di gala-gala. Bicara mata ni hari poltak mata ni bulan. Ada na pukotoma pak katayon darat. Bapak satabu majo pinggap panukunan. Nauli dihamu na raja ni hula-hula nami. Ope dihamu buru nami pasa tau majolo pinggan panukunan. Jadi di hari na uli na den ganon napi nasa itu hatta tu hita saluh na perjolo mahita madok malate itu hatta parengga basai ala dilihat do dihita hai pason do ngajang jumur bohita pajupang di bakas nama pengembarjualon ima dihita nama hula-hula boru boy durra masih padopan di bagasan las neroha saya itu hatta ma nama masuk-masuk butima Ima tutup. Badung ngarison pinggan situ suara nahot di huranda. Saya tio matok parida tata tujulanon jala sehot madihita pasu-pasu nasian amata debata. Ima tutup.
Lau sarang do di atas na napuran sirata burung. Asoloan ni buru ni raja. Saya rata matong di hita tujuanon pas samotan dot parhorason. Ima tutu. Arang musero di atas na parboy sakti parboy siribur-ribur. Parboy ni seperti todi. Sanggia matong sakti matingin, sakti matogu. Paparata tujualonon, matorong, maribur, putu, matakang, na juara. Ima tutu. Lau sarang do di son di atas na ringgit na marmata. Tinongos ni negarata. Si palas rohani na torop dot amat taraja. Sanggia matong lamta badehita ria do lasiniroha tu joloanon. Lau sarang do di son tanggo-tanggo na gudang. Ju na gudang imana songon. Simbol ni hatanggon dot hatuguan ni partuturata dot parrohaon na denggan dihita na marhula marburu tu joloanon. Ima tutu. Jadi amang raja di baru nama duko mazohami jolo taringo di Spangano naktar persaulihoni. Perjolodonon nami bagot namar halto mana tubuh durian horas sawi nangangato si martaba sinadongan dihamu na mangadian. Ima tutu. Sakat bosur dohami mangani dahan nalasi. Sakat marlok paju nataboy. Sobu was nabi minum ekstiu tio nati na munai. Badia malakak na dia mau na dia mahadana sibegon di pinggal boti para jadi baru. Maula ate matutu diamu raja ni hula-hula. Totong dora mandok marula-hula kita mandok mauliate tua mata nabar tua debata. Napa luasok kita, napa jepakuk kita. Tarlubay ma diamu raja nami. Na usaha tamuna tutongannya laman namion di pajepakko kita di bagasan namarhai pason dohot las nirohan. Matutu. Ya taringo di suku-suku na raja ima taringo di sipanganon natapar saulioni asadon na matutu songon hata si tua-tua titip na tinopa golang-golang pangarahu na otik sesadia sepanganon na upatu pahami raja nami say godang ma pinasuna matutu. Marbau tanduk marbau holi-holi godak si butong-butong otik sipir nitondi pamurnas tu daging mais saudara tubohi si pasidak panaili si paniang holi-holi asa manupak masalah muna raja nami marhite akaditang yang muna asa martamba dihami sinadongan asa tumbuh depe terbaik kami lubi natumabo sianim yang hautan di sipanganoi raja nami panggabian parhorason do didok na sidok buti mami raja nami buti ma gawe majalah horas raja di baru. Bayang gue do HP si asima rohani mata de bata. Sari tabai do pe asidi rohana dihamu. Tabani hagawe untuk parhorason nangadong. Saya dapatnya songon di upasa. Bona naik puli di dolot nistabongan. Saya martaba madihamu pengkabar solian sori nang pas samotan. Alaya mangraza di baru. Saya marakup do nauli. Mardongat do nadenggan. Jadi tak kasih bawa hamu sebagai dipikal sebagai ni roha. Rating di bulu duri masih jautan. Siakup niata nauli. Dia manuang naik setaring ngotan. Bodi pada jadi baru. Maula tema tutu raja nami. Toho ma tutu nadi do ni rajai. Sai marakup do nauli mardongan do nadenggan. Ibe tutu raja nami. Paboton naima songon siaku na hundul sudurna songon na mardalan. Raja nami dinaung marsi paululuan anak nami do boru ni rajai nunga dijakok kamu. Lasori mata tuk-tung. Hami saluh na naro mandapotok kamu na diapala ditikyon. Mangyutus do raja nami. Dakin nungarak mangudurok kita. Anak do boru ni uriay. Tubagas ni jor ni tuata. Ima dinaman jalo pamaso-masuon pardongan saripeon na pinasaha ni naposona. Asa dapok masona na idok na tua-tua. Marsibar songon apalang merokap songon bagot. Asimat tong rohan itu ata rokap na gabe rokap na kamar sangap jala rokap na saur batua tujulanon anak nami naung helamuna tubur muna na naung parumain nami Matutu main itu sudah tunggu raja nami ditik-tik kina salpu
nunga di patupa namarata sinamot manang namar pudus saut ima di bona pasugit. Las nutiki raja nami nunga diola perajai ima sinamo ni boru na rajai godang na 35 juta rupiah. Jalala sitiki raja nami nunga upasat kami songombohin ni sinamot godang na 30 juta rupiah. Jalala si partikianon raja nami di pesta ujuk na bulonon naik pasal naik manyan adat do umum nami ima marhite pasaton panggoy ni sinamot godang na 5 juta rupiah naik. Songoni maraja ni siaku na doho siudur na butima. Gabe jala horas raja di boru. Lata penain na lata duhu do si buton. Hata pe pindar hata hasil untuk bolo do si subuton. Jadi asa utak kasih habe do hasil untuk bolo nami mana tekos do nari do munai raja di boru. Nauli raja. Jadi di hamu hasil huton bolon di dokor raja di pamurata di tikimar pudus saut marata sinabo di bona di pesogit. Ya sinabo di boruta di dok nasida 35 juta. Di tikina namarta sinabo nggak di pasat 30 juta. Jadi panggoho ini sinabo ni borutai 5 juta naik. Batu hodo gabe jala horas nunga utak kasih hami hasil huton bolon nami. Jadi dihita hasil untuk bolon. Naing Roma raja di peburuatan, naing pasahaton panggoin sinamot asa mangarade hita jongjong. Jadilah soni motong dihita hasil bolon asa ta mangarade maita tapasahat panggohi ni sinamot. Jadi di hamuna di parmusik nami ala neng borak mahami mandapot raja di ulan alami lau pasahaton panggohi di senamot baik kauma musik naumbar tusi maulate. Horas ma, horas. Jadi tahu dulu mau saya raja nami. Ya. Jadi pasat tamu maju perjabar suwi dan apangnya ke raja di boru. Nauli raja nami, gorahamu ma sarohame mandapoton. Gorahamu ma raja nami. Pasat tu maju sina popang si jalobara. Pesilito nga boru gulo amang udana pesidempuan. Si Jalowaro, dia mana sih dia? Pesilito nga boru gulo. Pengantin, pasator. Iya. Dia ada nasi dah. Oh, atau pasatau mah. ABC si Malohon Ersilito nga SPD Pendeta S Borusi Hombing. Si Mandokon, dia nasi dah. Oh, pasatau mah. Upa paroro nyonya besi baju tak Borusi Litonga Namboruna Presiden Puan. Tu Namboruna, dia nasi dah. Namboruna.
Upa tulang. Iya, Pak Satoma. Upa tulang. Ah, tusuk kita turun, turun. Upa tulang Raja Sihotang. Iya, tutulang nak. Kurang baik kamu tutulangi. Iya, takas baik kamu, takas Takas baik baik kamu. kamu takas. Iya, tutulang nak. Nunggu, nunggu. Isi do pacar. Kamu do parang na isi do. Isi uluan na, uluan. Satu matu nasida. Oh, Pak Satoma. Mau diate. Oh, maulah tu. Salam. Panada nyonya usilito nga boru pakpahan. Inaktuan na Presiden Puan. Inak tuana dia nasida. Nyonya usilito nga boru pakpahan. Inaktuan na Presiden Puan. Ah, Pak Satoma, Pak Satoma. Inak tuana. Enay baho es boru silito nga. Takang na Jakarta. Dia mana sida? Akang na. Hasil ito nga boru siregar mangudana Presiden Puan. Hasil ito nga. Ah, tu amang udana Pak Satoma. MC ito nga boru saragya mangudana Tanjung Balai. Dia mana sida? Dia mana sida? Kasih Hotang boru Manalu, tulang na Jambi. Pak Satoma. Oh, tulang na, tulang na. Kasih Hotang boru Manalu. Ah, Pak Satoma, tulang na. Si Majalo na sila. RC Hotang boru Nainggolan, tulang na Papua. Ah, takas baik kamu. Dewo siapa Papua? Ah, MC Hotang boru Lumban Tobing, tulang na Medan. tulang na siap Medan. LC Hotang boru Tumanggor, tulang na Jambi. Oh, langsung Pak. JC Hotang boru Situmorang, tulang na Jambi. Oh, Pak Satoma. Nababan boru si Hotang, amang udana si Borong-Borong. Tesimbolon boru si Hotang, amang udana Samosir. Samosir. Tesim Majuta boru si Hotang, amang Tuana Barus. Siap baru. Hamanalu boru si Hotang, amang Tuana Jambi. Hasilalahi boru si Anipar, opung na Presiden Puan. M Purba boru si Barani, opung na Barus. M Purba boru si Majutak, opung na Barus. Siap barus. Ah, tahu dulu mau Raja Nami. M Silitonga boru si Majutak, amang Tuana Palembang. Ah. Satu Pak. Amak tuana siap Palembang. Amak Tuana M Silitonga, Pangamai, takas sampai kamu. Oh. B Silitonga boru si Barani, opung na Bambang Toyo. T Silitonga boru Tabarat, Ibotona Gria Indah, mantan ketua. Gria Dama Indah. Dia mana sih dah? B Silitonga boru si Hombing. Di sana namu di sana. B Silitonga boru si Hombing. Opung kelas. Tesi nito nga boru pakpahan, habis sendiri. Oh. Gudang Baen. Iya, takas we kamu. Nyonya MC nito nga boru siregar.
produksi. Nyonya PK Silitonga, abang udana produksi. BJ Silitonga Boru Simamora. Nyon, BJ si Mamora. BJ Silitonga Boru Simamora. Nyonya P Silitonga Boru Parapat. Ini anda munang di belakang. Iya, siap pelaju, pelaju. Nyonya P Silitonga Boru Limbong. Silitonga Boru Sitompul. Bukit Hijau. Oh iya, Bukit Hijau. di sana di Kijang, di Kijang. Oh, di Kijang. Nah, asal tamu, takas bek kamu. Tu borut tak. Oh. T Silitonga Boru Lumpat Tobing. Tegal Binangun. Rodo. Tegal Benangun. Dia mana sudah? Yan. Oh, pasal tahu pasal. T Silitonga Boru Lumpat Tobing. Pasang. Daru, baju biru ini nah. D Silitonga Boru Marbun Talang Betutu. Nyon. Silitonga Boru Pasar Ibu di panggung. Iya di panggung. Hasil tonga berapa seribu? Silitonga Boru Nababan. Insinyur Bia Silitonga Boru Utara Barat. Weta Pubolo Boru Silitonga. Boru Hutahayan Boru Silitonga. Hutahayan. Boru pasar ibu naik panggung daksa ada pe. Daksa ada pe. Olo. Pasar jo. Situa M Hutapea Boru Silitonga. Situa M Hutapea Boru Silitonga. Desi Rait Boru Silitonga Bendahara. Di sana namusan. Oh, iya. Lanjut. Sepuluh naik ber. Sepuluh naik. Jolo gorai hau matok, jolo digorai. 20 sada, 20 sada. Nyonya Ahu Tagalung Boru Silitonga kena kenten permai. Nyonya Ahu Tagalung. Enang golan Boru Silitonga Boruna Sosial. Situa M Sitangang Boru Silitonga Mang Boruna Geriain Sukajadi. Situa K Pangaribuan Boru Silitonga Kang na Jalan Betawi Raya. MC Nurat Boru Silitonga Mang Boruna Sukamulia Talang Betutu. Pendeta Pesi Majuta Boru Silitonga Amang Boruna Talang Betutu. Jesse Hotang. Jesse Hotang Boru Pardede hula-hula opung na Talang Betutu. Hasi Debang Boru Sijabat Tulang Suut opung na Jakabaring. O Purba Boru Sitopul Tulang Rorobot opung na Perum Kenten. Hasi Majuta Boru Sitorus opung na Sauketen hula-hula pangamai. 20 di pasar maju dak piga dak onom pasar maju onom. Iya, 5 onom. Baru tu horong tulang nama nak. Pasar Toma nomor 20 itu. Jesse Hotang Boru Pardede hula-hula opung na Talang Betutu. Pasar
Hasi debang boru si jabat tulang suut opung na jakabaring. Aku dong. O purba boru si topul tulang rorobot opung na perum kenten. Oh, takas baik kamu, takas. Hasi maju tak boru si torus hula pangamai. Takas baik. Jadi abang raja di boru Oh, lo raja nami. asa tuk suri kami taruli di bakasar lasir roha ula muna pasat tamu majolo jabar ris di halaman. Timarakub. Jadi dia mulai di bawah nami asara pak maita pasaton titi marakub tutulang ni hela nami. Nauli raja nami. Jadi naroha hamu memanggora tulang hela nami. Dia muna hasu itu na parade pasato titi marakub. Dihamu tulang ni hela nami ala nang romah kami nang pasahaton titim marakub tuhamu asarade mahamu haharul. Dita suhuton asatu somma ita asata pasahat titim marakub. Dihamu permusik nami naik pasaton titik marakuk ma kami itu tulang ni hela nami baik kau maju musik nah opar tu si. Dihamu tulang ni hela nami nunga sa boru hita ubah ini naik kon pangilihon jabarmu sian boru taon opia para nunga behu pangido kami songon jabar di pengantin tu son. Iya. Ulang tinggal kamu pengantin nih. Tetapi arong kesalahan teknis. Gabi. Jadi dihamu tulang ni hela nami. Nunga sa boru hita ubahe naik ko panggigil ho jabarmu sian boru taon. Opia para nunga be upangiro songo jabar ni perboru situ tu. Jala pasatok kumait nuaing. Las maro hamu majalo tungotik pe say godang ma pinasuna. Mamasu-masu ma todimu mamarai masalamu marhite tangiyang tutuhatta perdengga basai asasat horas jalagabe baru tahun musik
puji untuk dapat dengan basai ala asli tolong nerohana do nama dongani ta sudah juloton diamu apa rasiduli tohoma tutu amu anak diraja na botum do no botu adat jalamu tu ana ibu burtai ba ipasatamu tu hame so sebagai adul muna jadi saya sahut matutu napi na dirohat taga bisa dari rumah tangga na berbahaya yang gelek tahun di jalur itu asal nang di jalur tapi horas nasi dan nang di pangaratuan horas ceritakan datu tuana jadi apa rasi duli nang jalur habis setori borutai ba serap mangului mai tadi boruton di ulau nak keselasnya nak si lungun niro hape mulu hamu jolo hame pudi mulu hame di pudi hamu maju mulu hame di jolo hamu di pudi jadi horas ma di hamu aparani ba nang alasra ba jalo turu boruton jadi sondo di situ tu madonna tu hamu bagot nomor satu mana kata derubean horas ma amina jalo lokso soni ma di hamu na mangalean ma tutu tu oh jadi di ho bereku ba tidak na tutu ho pejabi ho demar gulang-gulang manak sedia beda lapo borui bere setong mai boru tulang jadi hoi nang boru hasian dang boru silitong ho di ha boru papado de toda molotong ada kas pikiramu unak tur silitong ho lama alu tu hami hamoro amang murhan bakpan jadi saya dipas-pas Tuhan imamu jadi rumah tangga yang berbagi kami jodoh itu atau nang juli kami natura semuna butima jadi permusik kami mengapa sahata minti marakup tu tulang helan kami bakau ma musik ini Jadi amang Raja Boru. Oh lo Raja. Asa tuk suryami tarulu di bagasar rasin roha. Da basa tahu majo jabar di halaman.
Jadi dakkola sude uzahai raja di boru ate. Nauli raja nami. Goramu Uma masih. sude 133 kakak. 120 kakak. Tu saya mahasa tanah raja nami. Tu somba raja di boru pasar. Dia baru naik pas tahu mak. Pas tahu mak. Gabe jala horas. Monate ma dia berjadi baru itu tutu raja di boru. Dos do nakok na do tua na. Bolo tu ngadong nagsipe do muna tu hami raja lula muna. Rade do hami pasaton. Buti ma. Nauli ma tutu raja nami. Memang raja nami bolo ala ni si Bainon nami do raja nami memang daktu kami mangido nang gua hato ma. Ale na postora nami raja nami. Ai na tio damu na riong-riong di pinggap pasu. Hula-hula na basa damu na burju mamaso-maso. Di salen raja nami na mawas dami dia ke pasu-pasu muna. Ima marite diaka ulos holong. Di salane ni raja nami asa mangarin ba rajay laupasato na ulos holong manang ulos herbang tuhami. Butima sidono nami. Jadi nabarjolo asa pasau ma ulos pasamot. Gabe raja di boru magradi mama satu pasat tapi. Nah, Pasataw ma raja nami ulos Ise pasamot. naik pasato ulos pasamot. Pasataw men. Sino pasato. Di tahasuhuton silitonga. Di somaita asa tapasahat ulos tuburutta. Horas majala gabi ditumpak tuhatta martua de bata dihamu raja ni pamuron nami sitopul lae dohot diho itu ala kebenaran besan muna nunga parjulu di jutu hatta jadi olan inang namaro bui sia sidepuan rang ko ala lai ditanda doau rak di paling bangodo hita na pasahat to dole do di botoko dinaung majalo pasu-pasu parbagaso ni anak kota anak kon munang gawe hela nami buru nami naung parumaimu ditang yang nami ato saya di pasu-pasu tuhat tama keluarga na baruon mulai sedarion rodi udutna losong ni mah dihamulai itu dina mangulahon adat nagok kita apalah ditikyon pasahaton nami mah ulos pacamot tuhamuna mardonga tangyang nami say tuhat tama nama masuk-masuk keluarga nilaimu jala say dawok masongon ni upasa ador hadupang ma tugu-tugu ni lopu ador hatiti binuat tuonan kabiri gajang mau murmulai dohoto itu pairing-iring pohopu sahat tu namar nini sahat tu namar non tiyo ay ni sumur ma doras ay ni bodar ditang yang nami tua kaari na mangihut atong pajang mau murmulai dohoto itu
dihaliangi aka pinopar. Masa Pasahaton nami ma ulos pasamoton. Sahat masulu, sahat ma di tigaras di rodang ni bulan. Saya pasahaton nami ma uloson. Mardongat tangyang nami say gabi mamu jala korak-korak. Dito pagi asito tolong ni rohani Tuhan. Para musik nami. Baik damang ma musik lau bartusi. Ulos pasado, ulos nauli si ganjang rambut. Pasatok kumatuhola yang sila sama. Pasatok kumatuhoi topi narigo. Bagi doa Tuhan, mari hite ulos pasado. Anggiak mai masifat jala horaso, jala bengkeng sarung batu ahiawe. Anak tinung ngagabe heranku, boruk tinung ngagabe paruenku. Masih juang di gariak tanah hurang, batu rehita di akana hurang tenggang. Dapat siring mapersalisia, kaulah holong nasihat Tuhan. Darah holong namar siharongan, rapa kulur hita tu dolok tu toruan. Pasahan, pasahan malang, pasahan tamuma. Tidak urus kamu urus. Orang bola lewat dulu hei. Anak minum ngagabe helanku, boruk minum ngagabe parumenku. Marsian juak di gariak tanah hurang, batu rehita di akana hurang tenggang. Oras. Mulai ate, sonari pa sa tamu maharaja nami ulos tu penganten, ulos sela. Minta tolong Boras Sautik. Yo. Ahit yon nang arong ibu kamu lagu na mangulo siguro. Ay buru sakang adon. Oh, bumungut karu pro. Ya, buat pengantin secara khusus hela kami sama buru kami. Hari yang berbahagia ini adalah hari kalian. Kalian Raja Sehari pada saat ini. Berhubung kita orang Batak, ya, kita menjalankan adat istiadat orang Batak yang tidak bertentangan dengan firman Tuhan. Saya tegaskan itu. Oleh sebab itu, apapun yang kita lakukan di dalam nama Yesus, biar keluarga kalian tetap diberkati Tuhan. Saatnya Mama memberikan ulos hela Raja Silitonga buat keluarga ini. Karena doa kami, permohonan kami, sekali menerima ulos hela, hanya maut yang dapat memisahkan kalian. Itulah doa dari Silitonga. Harapan kami ke depan, biar keluarga ini keluarga yang langgeng, yang takut akan Tuhan. Biar selalu diberkati Tuhan. Dimanapun kalian berada, apapun aktivitas kalian, landaskan di dalam nama Tuhan Yesus. Agar sekali cita-cita kalian Tuhan yang mengabulkan. Ya inang ya hela, pertahankan imanmu di dalam nama Tuhan. Oleh sebab itu, karena kita melaksanakan adat istiadat Batak, ya ada perumpamaan upasa nihalak Batak mengenai keluarga baru. Satu,
bersama doar seluruh Silitonga, Boru Bere yang ada di Palembang. Saya dapat masongon ni dok ni pasa, arirang madigijang, pargonggomom maditornyoda. Badan muma na sora sirang, todi muma marsi gonggoman. Artinya di dalam Alkitab yang dipersatukan Allah tidak bisa diceraikan manusia. Itu artinya. Oke? Atau pangiduan nami tutuhata nomor 2 debata. Songonidok ni upasa tubuh mata biksu jonok tubonan ni pinasa. Saya mitor tubuh madihamu anak na bisu boru na uli basa. Sahat masolu sahat madirodang di bulan. Leleng mamu mangolu saya dipasu-pasu Tuhan. Saya tambahkan ini pantun dari orang Palembang karena kita berada di Palembang ya. Mau ke pelabuhan melalui Kertapati. Keluarga yang akan takut dengan Tuhan pasti Tuhan akan berkati. Amin. Cakep. Musik. Musik. Cakep. Sadari maho aleina Diunduho akan atorobi Majaro pamasu-masuoni Siap pandita di garejai Lo pitangami daboruku Masahat masude tutuhani Aido pagalu-alu-ani Disude pargolu-oni Dok mauliate Nusa sude natorobi Burju mahoina Burju hohelaku Marsi matuai Sata isaolo ako ina Dohot helaku nauk tinodomi Marana nambar boru maho Jala saha saur matuai Eo khusus sama hela kami. Di sini ada mandar hela, tahu mandar hela kain. Ini gunakanlah ini ketika ada kerjaan di Punguan Raja Silitonga hela ya. Tuhan memberkati.
Dok mauliate, tu sasude natoropi. Burju mahoina, burju hohelaku, marsi batuai. Dok mauliate, tu sasude natoropi. Burju mahoina, burju ohelaku, marsi batuai. Horas Jalagabi. Mula tema raja namin nung pasata mulos sela sonari pasata ma ulos pamaray situa astopul baru pajaitan Bapak Udana Palembang. Buat dia nang magidotik kisaotik arong naik pasahaton ni ala inang tubulu nami. Di Pak tu samara dapat tu sapala. Tu panggung mano mau lihat sama. Aya turumu sana sida. Tu panggung mah tu panggung. Ano mak? Lanjut mak lanjut. Ya. Ya. Tiki pasatulos panjulu mayan. Tiki pasatulos solong manon. Oke. Mau lihat Pamaray. Oh. Bisa bilang salah mudo. Horas madihamulai pamuron nami sitopul kebenaran ubereng buru nami langsung halak layon buru pajaitan hami silitaonga nungat tunguli jaladenggan ulaut tasadarium mardalan jalamat cailas tutu rohanami mamerek kamu raja di pamuron nami sitopul alat sadadu hamu huberek kami sadaru hamu nama kakak beradik, sadaru hamu sudah bersaudara, termasuk tuak kaburu bere ibe bere muna. Balga rohanami, songo kami hula-hula musri doang. Laeh, dilas ni rohata sadarion, hubo kami do ulos nator, ulos nahapal sitolok rabu. Nahapal di tangyang nami. Anggia masih buat narasi las rohamuna di pada utuhat tama aka arsak di area kanang ro di nama mulus parnguluanon ulos nagajang mardongatang yang nami pasahaton itu tama tuhamu gajang ni umur sadarion rodi saliling atau so kata di nato tu nama dokolai di oto itu haus si martuluma nina dipolak ni panaparan leleng mahamu mangulu dihadiangi akapoparan saat ni solu saat madibotean pasahaton lami mauloson saya horas mamu malah horas kabian musik mata tu Mauliate sonare pasatamu maraja nami ulos si utiapang anay baho boru si topul amang boru na padak sidipuan.
Dia bunta. Stop bolu. Jadi dia boru setepul rohami. Dong boru nami pasahaton ulos dilas ni rohata pada sadiron. Asa ditang yang nami kacang maurmu dipasuk-pasuk tuhatan sadarion rolis saliling na asa dapok masongon ni dok nyupasa na pinatik hujur mari topi di tapian. Tu dia hamu mijur turun tu sima dapat parsaudian. Musik. Ate Raja nami pasatamu ma ulos pargonggom alai Raja nami opung na di bona pasugit dang boyro nunga matua ala nunga marumur 53 tahun opung na pargonggom sorpi ma pasatamu tu hasuhuton buti ma gabe jala horas Raja di buru tu isi ma pasahaton nami tu hasuhuton pasahat inang ma musik. Moleate baru nami para dihamu onok kursi pasa onok pasa kursi ulus todoan langsung onom maraja nebe ulus todoan onom ulus todoan dihita keluarga Silitonga atau patok rokusok kujau sara-sara onom besito pulbor sinaga bapa udana Batak Toru tu sama ita onom keluarga besito pulbor sinaga bapa udana Batak Toru Mitordo makainata Arkadius sito pulbor Tabarat bapa udana Semarang asa hatop Ronald sito pulbor nataba Semarang Justan Boru Lubat Tobing Udana Sibolga oi tak bola sito pulbor Sitijak Bapak Tuana Batak Toru nasore Nyonya N sito pulbor Sidabutar Opo Gilbert Opung na Palembang Ugora sada-sada naik B sito pulbor Sinaga Bapak Udana Rodo Arkadius sito pulbor Tabarat Bapak Udana Ronald Sitopul Bordatapa Semarang Bapak Udana di Paitjang sore Justan Bor Lubat Tobing Udana Sibolga Sorpi Sitopul Bor Sitijak Bapak Tuana Batak Toru Sorpi Nyonya N Sitopul Bor Sidabutar Opo Gilbert Palembang Pajono tuson inang upung Tolu Sorpi Tolu Herbang Sorpi Asuto Mamancalo Tuson geser upung. Ayo, tabahica mas. Ya, taberek tiki. Ono. Tolu Sorpi, Tolu Herbang. Tolu Herbang, Tolu Sorpi. Ulus kedua doda. Opat Herbang. Opat Herbang, 2 Sorpi. Iya. Horas Majalagawi. Jamu Raja di Pamurun nami. Romahami tutuna pasahatun ulos nagajang si Toro Prabu. Ditang yang nami. Dilihat wata Mariamu gajang di umur
di pasu-pasu naniulan ni tanganmu di pasu-pasu doa kapaparan na pinasahan ni Tuhan tadi omu sadarion rodi sariling na pasa tonay mo loson mardong at tangang nami dapo masongon ni dolo ni pasa emesitab batua ma parlinggoman ni si borok debatado siliat tua huguk mahitawan di paroron musik Matudog, musik. Pasatamu ma dua amang boruna Jesi mangusong Boristopul padak sidipuan laina pardede Boristopul Palembang Piga Mang Boru. Jesi mangusong Boristopul amang boruna padak sidipuan Boru nami dua, boru. pardede Boru Silitonga. Boristopul laina Palembang Bola. si mangusong Boristopul mulai mahon anaknya Boru nami. Boru Silitonga. pasatamu ma raja nami Sinurat. Boru nami Sinurat. Herbang dua Dua Mang Boru. dua Jadi dia hamu di boru ni pamuron nami di son neng pasaton nami di boru nami do ulos nakajang sitorok rabu sekajang mau murmuna setorok mah pinapura muna songon hatana to pa do nami hausi martulu di dolo panaparan saya lileng mahamu mangulu di haliangi akapaparan musik. Borunami para dihamu jo kursi 10 pasang. 10 pasang. Raja nami mangidu hami asa pasatamu ulus taripar. Tuhami akan namar dengan tubuh borunami bere ibebere nami. Kami jauh sa Mang Boru. Mulai ate ugora hami sada-sada na parjolo asito pulborar tonang Sri Mulia. 10 sok kita namar dengan tubuh Silitonga. Atau patok pitate. Sito pulboru munte 10 kakak. Sri Mulia. Stopul boru lubatobing lemabang. Nyonya A Stopul boru Seregar Kenten. MH Stopul boru Sewatang Kenten. H Stopul boru Manulang Kenten. Nyonya Stopul boru Pardede Talang Kelapa. PAA Stopul boru Simatupang Sangkuriang. 10. Jesito Pulbor Mangusong Bombaru. Desto Pulbor Siaturi 3 putri. A Sito Pulbor Artonang. F Sito Pulbor Munte 10. R Sito Pulboru Tobing. Nyonya A Sito Pulbor Regar 10. MH Sito Pulbor Hotang. H Sito Pulbor Manulang. Nyonya Stopul boru Pardede, dia ho. Mau dulamu. PA Stopul boru Simatupang.
Destopul boros mangusang, Destopul. Herbak 10 Raja Nami. Cek. Herbak sede, 10 herbak Raja Nami. Berarti mari tuhata di hamuna lain nami, betul nami. Isok kami ro lopasahaton ulos tuhamuna. Songon na dokon ni situ tu manina. Emeni siapa tua ma panlimbungan si boro. Amat tadi batado sida tua prima hita di parorot. Matutu. Musik. Musik. Mau lihat 10 Goreng mo siya mang naik, baru. 10 naik. 10. So may tamu 10 siya, naik. Tuson. Astopul boru sitohang lahat. 10. BP stopul boru barpaung Areodila. Astopul boru Siburian Jakabaring. B stopul boru Simatupang Sukabangun. Astopul situa R boru Panggabian Pelaju. RT stopul boru Siopik Perumnas. B stopul boru Tabarat Pelaju. M stopul boru Tabarat Sukajadi. B stopul boru Sinuraya Perumnas. P stopul boru Sinaga Jakabaring. 10. Terhudul B samurane itu. Pembuat B mau dulan na langsung. Dapat lama urut. Selai A sitopul boru sitohang lahat. BP sitopul boru Barpaung Aredila. A sitopul boru Sigurian Jakabaring. B sitopul boru Simatupang Sukabangun. A sitopul situa R boru Panggabean Pelaju. RT Sioping boru RT sitopul boru Sioping Perumnas. B sitopul boru Tabarat Pelaju. M sitopul boru Tabarat Sukajadi. B sitopul boru Sinuraya Perumnas. P stopul boru Sinaga Jakabaring. Wah, herbang do sudah amang boru. Walu 2 sorpi. Dua sorpi. Walu herbang. Amaradi sudah. Horas majala gabe jala horas. Di sondro rohami sian keluarga Silitonga mabuan ulus na hapal, ulus na gajang jala si Tolop Rabu. Asa sa manonon nami songon dino ina tua-tua. Pinatikon huzur mati topini tapian. Tu dia hita midur mangalakka, setu sima hita dapota persaulian. Matutu. Musik. Piga mang boru 10. M sitopul boru Ritonga Betung. Situa P sitopul boru Lubatobing Setunggal. E sitopul boru Arianja Perumda. OB sitopul boru Silitonga Areodila. A sitopul boru Siregar Jakabaring. A sitopul boru Siregar Pendawa. A sitopul boru Sibarani Pelaju. N sitopul boru Nababan Swadaya. G sitopul boru Sitimorang Kalidoni. Maju.
Ambil di sana. M Sito Pulboru rito nga betung. Sito apes Sito Pulboru lubat tobing setunggal. Sito Pulboru aranja. OB Sito Pulboru silutonga aredilla. Sito Pulboru seregar barangan. Sito Pulboru seregar barangan. Sito Pulboru siap pinjak baring. Oh lopete. Sito Pulboru seregar pelaju. Ngogorakin. Sito Pulboru sebarani pelaju. Sito Pulboru nababa sodaya. Sito Pulboru semua orang Kalidoni. Piga. Tolu herbang pitu sorpi. Oh, tolu herbang. Pitu sorpi. Tolu, holon tolu do herbang. Sana dua tolu. Nggak siap. Jadi mau lihat tema dihamu di boruni pamuron nami borstopul di sondo rodo kami lau pasaton hidup. Salah. Oh, salah. Jadi di sonrodo kami pasaton ulus tuhamu songon hatana tua madohonon nami dolok di purbatua atau dokon ni seboroton. Saya sahur hamu sahur batua jala tiur ma manang pasamotan. Musik. Anak Sopi. Saya naik. Tahu timur Raja Nami pasat tamu masa puluh. Nyonya Dr. Andus F. Sitopul Boru Tabarat Poligon L. Sitopul Boru Daily Poligon Nyonya Insinyur P. Sitopul Boru Manurung Seduruk Putih E. Sitopul Boru Simatupang Pendawa P.A. Sitopul Boru Aritonganang Kebun Bunga M. Sitopul Boru Siahan Talang Kelapa R. Sitopul Boru 5 juta angkatan 66 O. Sitopul Boru Merpaung Lemabang M. Sitopul Boru Pardere Petedawa T. Sitopul Boru Nainggolan Kenten 10 Jadi pigama herbang, pigama sorpi. Walu herbang 2 sorpi. Pitu. Walu herbang 2 sorpi. 2 sorpi. 2 sorpi. Oke. Jadi dihamu di Raja Pamuron nami neng pasatok nami ma ulus nagajang sitorok rabu asada hono nami ma urat ni nakamatu urat ni hotang batu dia pe hamu mangalaka bahasa disima hamu dapotan pasamotan musik.
pituhala, pinggal. Pasatamu mamuse. Pitu. Hitama, pitu. M stopul boru sigalingking mas krebet. N stopul boru tabarak pelaju. M stopul boru pasari usungnya batang. BP stopul boru perhusip jalan netar. B stopul boru tarihoran sungai batang. Nyonya H stopul boru batowing pelaju. G stopul boru siboron. Bukit besar. Ulangi kami sehali. M stopul boru segalingking mas krebet. N stopul boru tabarat. M stopul boru pasaribu. BP stopul boru parhusip. B stopul boru tarihoran. Nyonya H stopul boru batobing. G stopul boru sibolong. 5 herbang 2 sorpi. Mulai tema di hamuta di tasalhutna, mulai tema di tuhatta, di sonro do kami sial hula-hula muna, pasaton ulos nagajang, ulos tolok rabu, dot ulos nahapal. Perhatian mau siak kami, angkon namang ulos ibadah muna tuhatta ma. Songon nadiri don ni tua don nami, tioek ni sumur gajang ain di bodar. Tanyang nami tu amat tanah tua di batas. Saya si gajang umur mamu jelas tolok pinopar to kantik kina mangiu. Putima, musik. Pasatamu mamuse tu raja ni boru nami. Naparjolo es suka galung berstopul. Demang lebar daun. Tereng gola berstopul soak. Jesi manukali berstopul mas krebet. Terumapia berstopul endralaya. Pesehan berstopul pangkalapalai. Rusman berstopul demang lebar daun. J berstopul Mama Yosapa kilometer 13. Sokamo. Siani barbor stopul perumnas. Walu. Oh, lalu ngain nama lagi sodo. Piga herbang pida sopi. Onom herbang 2 sorpi. Baik kamu buah-buah di hamu Raja Sitopul. Ono perbang 2 sorpi. Jadi hita boru ni Raja Silitonga ngarade hita siapa teh? Setai bijo arsong narong salah teknis.
Parpinggiri. Ba ngabul namu Raja Sitopul. namu. Jadi di hamu Raja ni pamuruan ni pariban nami. Buru ni Raja Sitopul. Di sok kami buru ni Raja Silitonga. Naik pasahaton ulos tuhamu. Didok adat tamaon ulos nagajang, ulos nahapal, dohot, ulos sitorok Prabu. Imatang yakta, ba tuhata mana pasautoni. Dohonon nami ma songon didokon ni upasai, makuling giring-giring tarbege turu rabalian. Sai de batama mangiring-iring kamu. Luhuk ma di pasahat persaulian. Matutu. Musik. Kunang formula, sanay. Walu nai, walu. Walu. Halo. S Daily Boris Topul Matan Lindungan. Dia ulus M naik. Marianja Boris Topul Perumnas. JC Gia Boris Topul Perumnas. Nyonya Bebas Ari Boris Topul Pendawa. M Surakir Boris Topul Naskah. J Manalu Boris Topul Talang Buruk. Dr. Del Batobing Boris Topul Bukit Sejahtera. PE Simajuta Boris Topul Kamboja. C Pakpahan Boris Topul Talang Kelapa. Lewat sia. Halo, piga herbang. Olah sepak pani itu cari tuh sepak pani asal antar korak. Halo. Jadi sia sada 2 tolo 4 5 6 7 kurang dope. Dia ke buru sito ngalain nami, amang buru nami. Walu herbang sada sorpi. Walu herbang sada sorpi. Halo. Oh herbak sude Raja nami. Herbang sude. Herbak sude. Nungawang bro, mau lihat tema di Tuhan, politikion. Zoro do kami pasaton ulos Tuhamu muron ni keluarga besar Sitopul. Ulos ajang ulos nahapal ulos Sitorok Rabu. Tangyang kami tu de Batam ari tete en uloson. Pinat hujur mainan di tomat apian. Tu dia hamu mijur saya tu sima hamu dapat persaulia tujuan nerbuti. Hemma tutut. Pasatamu musai Raja nami sia tu boru nami. Situa LHP Siregar Boris Topul Leman Hadi. Welu Peterua Boris Topul Swadaya. Estangang Boris Topul Jalan Proklamasi. Temanurung Boris Topul kilometer 5. Tekasiaan Boris Topul Pildan Villa Gardena 3. Emanalu Boris Topul Kebun Bunga. Jegul Boris Topul Asrama Brimob Bukit. Pardere Buruharo. Perdede Buruharo. Pecak. Perdede Boru Huta Barat Kayu Agung. Nonga tu Boru Muli. Perdede Boru Simajutak Sumbawa. Siama Raja nami. Sia teh. Sia ulus. Jadi piga mak herbang.
Selain karo kami, Situa El HP Siregar Borstopul, Welu Batoruan Borstopul, Estanggang Borstopul, Temanurung Borstopul, Tekasihan Borstopul, Manalu Borstopul, Jegulto Borstopul, Pardede Boru Tabarat, Pardede Boru 5 juta. Pigama Herbang Raja Rame. Pitu Herbang 2 sorpi. Pitu Herbang 2 sorpi. 2 sorpi. Ngabe namu. Ngadamu. Mau lihat ma? Piga herbang namu. Pitu Herbang 2 sorpi. Itu herbang 2 sorpi. Jadi mau lihat ma? Dihamu boruni pariban nami Raja Sitopul. Di son hami boruni hula-hula nami Raja Silitonga. Rola pas haton ulos nahapal ulos Sitoro Prabu. Sayang gia matudo marpanangi tuhatta debata di salopon akka pangirwata tusude. Dohonom ma sangone dok dina tua-tua pinatikom main nahujur di topi ni tapian. Tu dia pehamu mangalaka saya tu sima dapota parsauli. Matutu. Utima. Musik. Adong dihamu dong atubu namin Sitopul. Hundul Majolo. Di aka Rajani Pamuron nami. Adong diudangan di basi dapo ulos alai daftar gorahami memang di daftar hong dangadong. Jadi di bani mengido apa mi. Nakingaro kubege hami el Sitopul boru seagian sian poligon. Adong lope. Jangan dong. Suaksoni nang raja diamu raja pamurun nami. Adong diudangan di basi dapo ulos. Ape daftar gora. Jangan dong be. Mola tema molo sorong be. Sonari pasatamu matu bere ibe bere nami. Hana baho boru nasution Medan. De ginting boru na baho Medan. Pesi pahutar boru saragi Handayani kilometer 14. Besi daputar boru hutape akan laut. Situa halu batowing baru storus mas krebet. Jesi dauru boru nenggolan tanah mas. Onom kakak. Piga Mang Boru. Onom. Herbang do sudia Mang Boru. Tabereng majunam. Selai gorahan bere bere. Hanai baho boru nasitiom Medan. De ginting boru na baho Medan. Pesi pahutar boru saragi Handayani kilometer 14. Besi daputar boru hutape akan laut. Situa halu batowing baru storus mas krebet. Jesi dauru boru nenggolan tanah mas. Onom kakak. Lima herbang sada sorpi. Lima herbang sada sorpi. Jadi iya. Nggak mau dimulai kan? Nggak. Diamu bere ni Raja Sitopul.
Saudara dohami pasaton ulos na gajang sa gajang mamumuna ulos na hapal mah pacamotamuna do ulos sa rambung sa godawa pinapamuna asa dapat mahaton na tutua na mandok bona naik puli dulu si tapongan saya itu bahkan nauli lataba pacamotan Matutu. musik. Pasat tamu am se tupariban ni hasuton opat lebar. Boru nami mak. Doktrandus eta pubolon MPD RE Borubapahan Papua. Yesi dabutar Borubapahan Tarutung. El Harianja Borubapahan ese Bandar Lampung. Opat. Isinir Sinaga M Borubapahan Talang Kelapa opat. Pariban nami pariban ni hasuton. Selain orang kami, Doktrandus Eta Pubolon MPD RE Borubapahan Papua. Yesi Dabutar Borubapahan Tarutung. El Harianja Borubapahan Bandar Lampung. Insinyur R Sinaga Borubapahan Talang Kelapa. Dan masih ada ulos. Gultom Borubapahan Skojo 5. Satu. Ya. 1, 2, 3. 5. Herbak sudah Raja Nami. Jadi mulia tema di Tuhan, lumobi apalah di Botarion, ala di bagasakai pasok dohita, di sonro dohami pasaton ulos, tu pariban ni hasuton Borubapahan. Tamiyang nami pasaton uloson say las marohamu, tuksongot dia benaing ulos naho pasatami. Tuhatama nama sumasuna songondot na tua-tua ma sahasa ni soluma sahatu botian saha may toleleng mangulu sahatu panggabian sahatu para rasa Matutu. Musik. Raja nami tu punguan nama ketua ni punguan Raja Togas Topul Pertes Palembang kasih Topul Boraritona cek PAA Topul Boru Siburian. Jadi dihita pengurus punguan peperani Pukta Raja Silitonga asarap maratapa hita dison lau pasahaton ulos tu Ketua Umum Punguan Raja Sitopul. Jadi dihita pengurus PPRSP
Asarap jonjong maita tu son, lau pasahaton ulos tu ketua punguan Raja Sitopul. Jadi mulai atema di kita saluhna, mulai atema di tuhatta, bihamu amang buru nami, ima ketua ni pengurus Sitopul di kota Palembang, mulai atema tutu dia ka pangarinum muna, dia ka ulaun di dong atumuna Sitopul, jalan nungka tutung denggan di baik kamu, mulai sian nama rangi satu partikianon. Sudah holan kontribusimu dari amang. Kamu sebagai ketua umum, boy di ulau kamu ulau muna jala boy. Tidak satu hari, apalagi pes tahun boy mardalan do denggan mulai sana muka sana mengunjungi. Sudah ali Tuhan Tuhan tado nama bahan ni Tuhan muna gabe boy ulau tom mardalan do denggan. Tangiang nami Tuhan muna ketua ni punganon. Saya di lewat tua madiamu hahi pason. Gajang ni umur dot torapnya kapinopar. Betul. Jadi son di negeri tua dapat contoh emang ulos di son. Ulos na gajang, ulos torap rabu, ulos na hafal. Parhitiam maun leh. Mulan mang ulos celon badan muna tuhatama. Saya gajang ma ur muna tu akatik kena mangihut. Torop aka pinopar, jala tutong dihaliangi aka propramuna tu akatik kena mangihut. Jadi songon naroni tua noron nami. Tubuh mahau si martolu di logi panaparan. Tanyang nami tu amatat debata. Saya leleng mahu mangolu jala dihalingi aka poparan. Matut. Musik. Pasat tamu mamuse ulos tu protokol. Situa M Sitopul baru gultom. Mulai atema di kita saluna, mulai atema di Tuhan, di hamu amang boru nami, protokol li pamarun nami Raja Sitopul, amang boru, lojado namang ulahoni, alai pos marohani amang boruku, di pas-pas itu kan sudah akan ada ulahon dari yang ketujuan narion, bison, au protokol sian Raja Silitonga, pas hatok nami mah ulus na gajang, sitorok rabu, gajang matong umurmu tujuan namang boru. Torok manak pinak pardihamu asasongon nidok ni natua-tua marurak main na baringin marburuk si marlasuna kupat sahatami ulo soto mang boruku gejang mau menutup pahon yang mata naman tua di bata musik Pasat tamu mamuse ulos tu parsinabo Sitopul boro retona.
Jadi mulai ate mari Tuhan horas mari tala sa luhuna. Jadi dihamu dan menami parsinabung Raja Sitopul. Mulai ate mata dok tutuhat tai boy mardalan sudah 2 tahun. Sayang ge madi pasu-pasu Tuhan akka na mangulahon sosial. Ido ni nalay ulaw ni halak batak. So hiapa jupak parsinabung tu parsinabung alay bodeng kan mardalan sudi. Ima bisuk na nilian ni tuhatta tu ita lu na dari siangge mamuse hitaon saya tak baik tuhatta bisuk dita saya we musyak kata ulaon na hobar tuakka ulaon ni ala batak jadi songon onai masong nai na tatua matatang ma ke matatam ma baringin marura jabi-jabi hata nauli hata naringgan na pinasahat niya mata raja tuhat tama napasauton. Musik. Malate madihamu Raja nami Raja Silitonga nungatung lasrohanami tutu di pasat tamu akatang yang dohot pasu-pasu marhite-hite ulos solong ope Raja nami asa harum sikop jalago las nirohanami mengirohami tuhamulan pasat tamu matuhami ulos tinonu sadari doho ragi-ragi ni ulos tu horong di parajaon nami. Gabe jala horas raja de boru. Batu dia mah asatana. Songono ma raja ni ula-ula ala memereng waktu hita. Jumlah nama langsung hugurau kami. Pasat tamu ma ulos tinonu sadari do ragi-ragi ni ulos tu hula-hula nami godang na 280 amplop. Tu somma hasatana raja mi. Gabe jala horas raja de boru. Pasat tamu ma sudah sida. Jadi ope mau latih peserta kami Raja nami nungat sikok be ngalas rohanami di pasat tamu katanya muna di baheni Raja nami atik buah adong next pastor muna tangyang muna pasu-pasu muna perbual ni holong muna tuburu muna sonario pasat taima partikiot kamu tima. Jadi gabe jala hors raja di buru naik pasaton naik masukon holong orang nami tuburu nami do elan nami ton. Dita hasutut bolo na satu somma hita sa tapasat ulos solong tuburu do tu helata. Dita na parongat tuba satu sok kita sudi. Dihita na mardongat tubu Raja Silitonga lasongonima Raja di pemuron nami baru Silitonga berei beberen Silitonga ra udur mahita di son tapahita nganeng roudan ade unang may parlabat-labat jadi di Jolo mah